Haia, Jimmy dwi, hanesydd a YouTuber, efo diddordeb mawr yn lle yn Gwerin Cymru. Os mae yna rhywbeth od yn eich plwyf chi, pwy ydych chi am alw? Na, ddim y Ghostbusters, mae yna broblemau hawlfraint efo rheini. Yn lle hynny, mi fydda'n cyn-deidia ni wedi galw ar ddynion hysbys. Mae yna draddodiad o garcharu ysbrydion yng Nghymru, a dyna oedd dynion hysbys Bro Dysynni yn ei wneud. Mae hysbys yn golygu knowing neu cynnig. Mae oedd dynion hysbys yn rhyw fath o ddewiniaid neu gonsirwyr oedd yn helpu Gwerin Cymru ers dalwm efo pob math o broblemau. Isio ffindio pwy fyddwch chi'n priodi? Am felltithio rhywun? Dych chi isio gwybod be fydd yn digwydd yn y dyfodol neu ddod o hyd i rhywbeth sydd wedi cael ei ddwyn? Cysylltwch a'ch dyn hysbys lleol. Oedden nhw'n cael gwarad ar ysbrydion hefyd, ond oedd exorcisms Gymraeg ddim fel y rhai yn y ffilms. Bod 'na enghreifftiau o ysbrydion yn cael eu symud ymlaen i'r byd arall, nid dyna'r unig hen ffordd Gymreig o wneud pethau. Yn ardal Llanegrin, roedd yna ysbryd cas yn achosi helynt i bobl, ac fel wyddodd dyn hysbys i'w droio mewn i bry, a'i garcharu ddo mewn potel wydyr. Ar ôl dal yr ysbryd, mi ddath o i fyma, Bro Dysynni, a thraflud y botel i'r dŵr. Os oedd dyn hysbys braidd yn baganaidd, roedd gan Bro Dysynni ficer fydda'n gallu gwneud yr un gwaith hefyd. Y parchedig Williams oedd enw, a ddeall o'n ben i ben efo Poltergeist. Un cas iawn o'r enw Cadi'r Forwyn. Mewn tŷ ffarm o'r enw Gwyddfryniau, heb fod yn bell o bentref Bryn Crug, roedd y teulu yn cael eu poenydio gan ysbryd anarferol o gas, ysbryd morwyn, a oedd wedi gweithio nhw ers dalwm. Mi oedd pethau mor ddrwg, nes bod nhw'n gorfod gadael y tŷ yn ystod y nos, mwy nag unwaith, a rhedag i dŷ cymydog. Ond, mi oedd Cadi neu dilyn nhw i fanno hefyd. Mae yna sawl tyst i be oedd Cadi wneud gan gynnwys ysgol feistr lleol. Mi oedd o i stafell lle oedd Cadi ar ei gweitha, gyda Beibl a chanwyll. Ei fwriad o oedd aros drwy'r nos, gan ddarllan o'r Beibl a gweddio am yn ail. Oedd o'n meddwl oedd o'n gallu trechu Cadi, ond nath o'n para'n hir. Fe adawodd o am ei fywyd cyn hanner nos ar ôl aroglu rhywbeth afiach a chlywad a theimlo pethau rhy ofnadwy i'w mynegu mewn iaith ynol. Mi oedd hi hefyd yn taflu pethau o gwmpas yn ystod y dydd, ac yn y diwedd, mi oedd rhaid cael gafal ar y parchedig Williams i gael gwarad arni. Dath y ficer at y tŷ, a mynd ati i ymladd efo Cadi, ac fe ddefnyddiodd hi ei holl driciau i geisio i drechu o. Ond, y parchedig Williams enillodd gan garcharu Cadi mewn potel, ond nath o'm ennill heb bris. Yn ôl bob tebyg, oedd o'n drewin ofnadwy am ddyddiau wedyn. Hen ogla satanaidd fel sylffr. Ogla uffern ei hun. Dod ar botel at yr afon nath y parchedig Williams, a rhoed Cadi ynddi, o dan y bont, fel ysbryd Llanegrin. Pwy a wyr faint o boteli sydd yma o hyd. A mae yna straeon fel hyn ar draws Cymru. Felly, os ffindiwch chi hen botel mewn lle anghysbell, neu wedi ei chuddio mewn hen adeilad, peidiwch a'i hagor i, be bynnag newch chi. Just rhag ofn.